Akadong saha porseaon, sa idami ni Tuhan matotong miyan di bagasan rohat taganup. Om mabarita na uli ni Jesus Kristus, mangihuton na badia Markus. Di nasahali, mamulus do Jesus siya larang gandum di hari Sabat. Ditiki na mardalani akasisian na doho ibana, dibuat akasisiani ma akabiur ni gandumi. Gabinin na akahala parisema tu Jesus. Ida ma, di ba nakasisiyam mido na suboy ba non di hari Sabat. Nina Jesus ma mangalusi. Dakya di jahahamu taringot tu nabinain ni si Daud. Tikimale ibana dohot akahalak na manghiton ibana. Ala ni malena lao ma ibana tu bagas ni debata. Jala dialang ibana ma roti na pinilihot tu debata. Masa doi ditiki siya biatar situa ni malim. Mangihut to patiki. Hola na kamalim do naboy mangalang roti i. Alai dialang sidaw doi jala dilehod do petahe tuak kahalak na mangihuton ibana. Nina Jesus mamuse narikok di jol maido ubain na binain ari sabati. Dada jol mai narikot di hari Sabat. Ayanak ni jol maipe Tuhan ni ari Sabat do. Songoni mabarita naulini Tuhan. Akadongan sisa daha porseaon. Dibaga sa perngulota nung nga dileo debata ari-ari dihita. Ari-ari na dileo debata tapaki doi lau mulaulaon doho mangalului ngolu-ngolu siapa hari dihita. Digijang ni sude. Ima ari-ari na dilehon ni debata tu hita. Dipilih masada ari na naing si pakiota. Lau memuji debata. Dala pazonok dirita tu ibana. Jala panguluhon ngolu partodiota di Tuhani. Dihita di dok mai ari minggu. Jala di halak Yahudi di dok ma ari Sabat. Sian hatorangan ni halak Yahudi di hari Sabaton tung suboy manang naisip mangaradoti akaulaon na di hari i. Jalawam ma nagabe uhum manang ngatura di nasida. Naikon si hutonon ni nasida di hari i. Ido bay di dok naking di barita na uli. Songo dia halak parise mandok tu Jesus. Ida ma. Di bay nakasisiam mido na suboy bayno di hari Sabati. Sialani ido, Jesus mabait tudusan taringot Raja Daud. Naung terso sakibana. Dinamale ibana dohot dongan sauduran na. Jalalam takas mamuse di dok Jesus tu nasida. Taringot uhum manangaturan na binan ni jolmai. Ala ni jolmai do ubay na diatur ho na risabat. Dang ala ni hari Sabat dito pa debata jolmai. Asa marguru di anak ni jolmai do nang hari Sabati. Siala ni gabi hohom do akahala parisei. Alai di bagasar rohana di papungu masude pangalaw siyon ni Jesusi. Akadonga saha porseaon. Saunari gabi manukum mahita. Ahado ipola niya kapadjahayon sa daryot tuhita. Alani perlu matanunuti muse mangarimangi hata ni dia bata dihita. Ia adong pe peraturani asalam turinggan na do sa luhut jolmai mulaulaon. Adong do na sohot di peraturani alai dang mangalau si peraturani. Sude nai mernida nama sado. Rupani hari Minggu naik ke tu gereja do hita. Alai tikibor hati tu gereja. Adong di tongadalan taida sahalak na mangido pangurupiota. Ala ditupur kareta ibana. Nina rohatta tumago dope hobasatta ibana. Siya na pala gabi borhati tu gereja. Gudang dope niat tudusan na asing na hobar tu si. Jala, Jesus pesongonido. Dangu porlu di iba na peraturan siya na pala pangalaho.
manangunang gabi peraturani mengabati hita, lao mangulahon akka nauli na denggat tudong at tajolma. Terlumobi mai diari naung dipilit di hita, ima ari minggu, lao maperbadiai ari i, bain puji-pujian di gorni Tuhan debatata. Ima marhite tangiang di joro ni Tuhani, doh marhite akka pangalaho na denggan di ngolutta. Tatiru mapabainan ni Jesus narade totong mangulahon akka na denggan, tudong at jolma, uhut tapadaw ma pangalahon ni halak parise, na totong mangalului hasalaan, laho majehehon akka donganna. Tapadaw madirita sian hotel, ima hosom teal nang elat. Taraduti ma akka ulaw kolong di parngulot ta siganupari. Ia uhum manangaturan na adong dihita, gabi hati goram may dihita, na law mabain akka nauli na denggan, tudongat ta zolma, doho tu saluhut na tinoppa ni debata, jala na mabuan hatureon di parngulot ta siganupari. Amin.